Ja, seht ihr das da? Eine Tür. Oder wir brauchen natürlich die Keycard. Und? Die passt doch. Oh, da schau, das so. Haut den ganzen Dreck in den sterilen Raum. Geht die zu? Alter, tu die Masken weg. So, Akkuschrauber. Brauchst den? Da komm ich uff. Wenn die Farb schon da ist, dann muss ich die anschmieren. Ganz normal, gell? Mach ich immer, wenn ich Farb seh. Da gibt's Knochen und Tabletten. Pfeile hab ich 49. Knochen 10. Ja, aber mal ein bissel ungewohnt, oder? Die ganze Zeit waren wir draußen im Wald. Und jetzt da mittendrin in den sterilen Raum. War das Megan? Sahara-Mail. Megans Schulfoto. Aha. Nitrogen. Ja, Mann, was hat mit dieser Megan auf sich? Bei der Lumpen. Da ist ein Roboter, schön. Da hätte ich die andere Klump gar nicht suchen müssen. Tablette, die ich brauch. Scheinbar hat da jemand gehaust, schön. Mickey tells lies. Ich mag ja behaupten, dass Megan des Rätsels Lösung ist. Oha. Eine Cafeteria? Wie praktisch. Younger Skin. Sahara. Aha. Irgendwelche Pharmapusher. Torhüter Brotzeit, wie geil. Ich mein, wochenlang hab ich mich von Leguan und lauter anderen Klumpen ernährt. Was hast denn du? Vom Kaffeeautomaten kann ich saufen. Geil. Da kann ich die Büx runterlassen. Da kriegst du einen Snack. Geil. Ja, da unten bist du am besten versorgt. Mehr Münzen. Was hast denn da? Schmeckt das noch? Da kann er sich hinsetzen. Geil. Ein Sofa. Da hab ich die ganze Zeit im Dreck geschlafen. Aber Kumpel, wo bist du? Möchtest du uf? Natürlich, oder? Warum sollte er die Tier hauen? Da wär grad viel schöner. Was hast denn du? Artefakte. Das ist ein Schiff. Wachsmalkreide. Also wenn du mich fragst, dann schaut das aus wie eine Kinderstation. Was hat denn da schön? Glasl Nutella. Medizinische Nutella. Den Fett nehm ich mit. Mehr Nutella. Little Kittens. Da is noch so ein Roboter. Wer ist das da? Pfui Deiwel. Das ist immer, wenn die Viecher da rumrennen, dann ist meistens Virginia nicht weit. Das war das nicht so ein Kammerl, wo die Amsel ausgebrochen ist, kann das sein? Der Johnny Boy. Ja, was soll das sein? Wer jammert? Kuckuck. Ich such grad meinen Buam. Dann war ich schon wieder fort. Oh, Scheiße. Buam. Lady Amsel. Amsel, ich hab dich schon mal gesehen. Auf Video. Und da brennt die Sau. Und wenn die brennt, dann renn ich. Oh, Baby. Kommt der da raus, ja? Wahrscheinlich nicht, oder? Zu meinem Glück. Amsel, Baby. Braucht er noch was? Jawohl. Du Gerät, komm doch. Hier, Benjamin. Aber der moderne Bogen macht ja mehr Schaden. Doch, den Bogen. Moderner Bogen mit Licht. Der könnt dann theoretisch die Taschenlampe anpicken. Ja. Haben sie ihn mal erhalten, gell? Mutantenrüstung. Zweimal. So, nächste Zimmer rein, gell? Da is jedenfalls eine Amsel. Sehr fix. Oha. Was haben da gesichtet, schön? War der neite Renner. Property of Megan. Hey, sag sie. Megan is des Rätsels Lösung. Bei Megan Cross. Subjekt 37B5. Da is Amsel, seht das? Das andere war Virginia. Bei der Abwechslung. Ein kleiner Fisch. Jarius-Projekt. Dr. Matthew Cross. Leiter der Virginia. Dr. Matthew Cross. Is des der Vater von der Megan Cross? Alter, wo sind diese? Aha, seht das? Ihre Nutella-Reserven. Human Cloning. Haben die geklont da unten? Kann des sei? Wahrscheinlich kommen die ganzen Kannibalen auch von da unten. Die sind ja grad ausgebüxt. Ja, warte mal, er sitzt schon wieder. Bei der Domse Brotzeit, Respekt. Und ihr da? Sollen wir mal da hinten raus? Put, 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 put. Bei Fuß. geflogen. Moment, die Brut do. Die placken mich. Ah, do unten. Hey, do im Brutkasten. Die haben die do runner fleißig ausgebrütet. Die Kreaturen. Hat er das gehört? Und mir zittern die Beine. Glaubt er selber nicht, oder? Hey, do is ja Timmy. Wo bist du drin? Aber wo, wieso gleich? Der Timmy is hie. Der wird die ganze Plage einfach umsonst. Aber seht das? Sein Roboter, oder? New Sample. Ja, wenn ich behaupten, der möchte nicht klonen, oder was? Wo schreibt mein Bieri? Passagiere, finde ein neues Opfer. Die fehlt die Höhle, auf die grad scheißen. Mit der Keycard? Nein. Das zweite Artefakt. Bei Megan Cross, hab ich so gesehen. Das Lütte is. Wann is ihre Fußtapfer? Megan! Du Rindvieh! Jetzt weiß ich nicht, der Timmy sei Watschen, sondern Megan. Hey Junge, geh her do. Moment, ich hau do durch. Mir is es wurscht. Caramba! Carajo! Tui, du, die Scheim. Hey, fix, Ruh is. Mit Jaffen oder was? Ja doch. Die Brut do drin. Die ruckt mer aus. Alle Zeiten. Ja, jede Menge Moneten. Do schlürf ich den Kaffee aus. Also ich mag behaupten, das sin die Fußtapfer von der Megan. Das kann ich do irgendwo speichern. In Schnapselbereich 1. Hat er noch Brotzeit? Wobei, ich hab noch en Fisch. Der schmeckt aa.